Ail Isradd rhif yw'r rhif sydd yn sgwario i reid yr rhif o dan sylw. Enghraifft, mae Ail Isradd 25 yn 5, gan fod 5 di sgwario, neu 5 llos i 5, yn 25. Mae Ail Isradd 49 yn 7, gan fod 7 llos i 7 yn 49. Felly, be fysa Ail Isradd 81? Ydy o'n 8? Wel, nac ydy, roedd mae 8 llos i 8 yn 64, nid 81. Felly mae Ail Isradd 81 yn gwybod bod yn fwy nag 8. Beth amdan 9? Wel ia, 9 ydy o, roedd mae 9 llos i 9 yn 81. Ond byddwch yn ofalus dydy pob Ail Isradd ddim yn reid rhif cyfan neis fel hyn. Enghraifft ar gyfer Ail Isradd 50, dos o ddim rhif cyfan sydd yn sgwario reid 50. Do'n ni'n gweld fod 7 di sgwario yn 49 fan hyn, felly mae'r ateb ychydig yn fwy na 7, ond byddai angen defnyddio cyfrifiannell i ddarganfod fod Ail Isradd 50 yn degolyn fel hyn i ddailedegol 7.dim 7.